Grüß dich zurück zu SmackDown vs. Raw. Wir sind unterwegs, WrestleMania 24 mit dem Undertaker, die Road to WrestleMania. Wir werden das nächste Match starten und schauen, was der Gegner sich für uns einfallen hat lassen. Der Spieler muss Kane zweimal mit einem Tombstone Piledriver treffen. Sorry, ich würde euch das liebend gerne alles durchgehend zeigen. Ich würd's euch so liebend gerne beides zeigen, die Intros. Und wenn ich dran denke, habt ihr in der Info, in der Videobeschreibung auch das Intro-Lied von Kane, jenes ich eigentlich sehr gerne höre. Oh, what a vicious jab with the right. Es ist so geil. And there's a stiff clothesline. And there's leg drop. The urn looks to have some supernatural power, but are they affecting Kane? If so, what will it take to snap the Big Red Machine out of his trance-like state? What a nasty elbow. Und ja, die zwei haben sich auch geile Kämpfe geliefert bei WrestleMania. And there's the elbow. Let's go, Taker. That'll leave a mark. It's apparent these presents were not brought in good faith. Ah, das war das mit dem Knie, genau. It's nothing flashy, but it's most certainly effective. Oh man, what a crushing blow. Dear Lord, those Wenn ich dran denke, wie oft das Undertakers Elbow aus dem Seil raus immer schief gegangen ist. Hoppala. Here's the reversal. And a jaw-jacking punch. Two bodies collide and the opponent goes down hard. One. Straight kick right to the head. Nothing fancy about that. Two. And that's a stiff kick. Oh, the hand connects with the throat. Ja, wir haben ja noch 8 Minuten. Also genügend Zeit, uns mit Kane zu befassen. A vicious blow to the opponent. Boah. Oh no, you know what's coming next. Tombstone 2, 1. Tombstone piledriver. What can Undertaker do here? He's dealing with powers he's never faced before. Oh no, I think he's bleeding from that last shot. Just driving the point of the elbow into the opponent. There are limits to the amount of punishment the body can absorb. And if you want proof of that, just take a look at these superstars. A striking elbow staggering the opponent. And that punch lands hard. Leg drop. What height on that leg drop? I think he's through playing around. Hell's Gate, so heißt der Move, genau. Wie konnte ich das als Undertaker-Fan vergessen? A stiff shot with the elbow. Kane definitely seems to be in a possessed, trance-like state. What will the dead man need to do to snap his brother out of this? Ah! Devastating maneuver. Nein. Oh, what a clothesline. Ah. He sees his chance. Scheiße. He's going for it. The sidewalk slam, what power. Ah. Submission hold locked in. We may see a tap out right here. Jawohl. So, Kane. Oh, what a sidewalk slam. Alrighty then. Sagte einst ein cleverer Psychologe. The kick connects. Tombstone piledriver. How many superstars have fallen victim to that over the years? Upsi. Did that do it? Is Kane okay? It looks like Undertaker has freed his brother. I hope Finlay and Santino know what they're doing. Now they have two pissed off Phenoms after them. Solltet ihr das gesehen haben, war alles in Ordnung mit dem Urheberrecht. Ansonsten ist diese Stelle rausgeschnitten. Weil nämlich, ja, WWE ist da relativ kleinlich, die sperren gleich. Dann schauen wir mal, was als Nächstes kommt. Road to WrestleMania 24. I'm Michael Cole, welcoming you to another evening of SmackDown. With me, of course, is my colleague, the coach, Jonathan Coachman. New School's former monster is on the loose, Cole. For once, I'm happy to be here with you. A furious Kane has challenged New School to a match tonight. Oh, Kane hat die beiden herausgefordert. Na, das kann ja eiter heiter werden. I get my revenge against New School tonight. If you want to come out with me, feel free. The more pain for them, the better. Das machen wir doch glatt, Kane. Ja, bitte. Noch 44 Tage. Bis zum großen Show-Event. The following contest is scheduled for one fall, accompanied by Santino Marella. On the way to the ring, from Belfast, Northern Ireland, weighing 235 pounds, Finlay. Weißt was, ohne Musik ist es alles irgendwie langweilig, ich weiß nicht. Aber trotzdem, ich muss ein bisschen aufpassen, tut mir echt leid. There's the bell, and I think I see a hint of a smile on Undertaker as his brother gets some measured revenge on New School. A vicious elbow drop delivered with a lot of force. A thunderous DDT. Man könnte ja mal beginnen, oder? Just driving the point of the elbow into the opponent. Zerlegen wir gleich mal ihn. But efficient maneuver. And that's a stiff kick. A stiff shot with the elbow. Ja. Oh, what a vicious jab with the right. Dann kommt man nicht auf blöde Ideen, weißt? Counter. Hey, wo rennst denn hin, du Trottel? Big time strike there. Au! Ah, Scheiße. Mir selbst ein Ei gelegt. And that's the match. So, Kane, ich komme. Ich mein, sind wir uns ehrlich, das war ja klar, oder, dass das so endet. Dass die Mortadella sich da einmischt, oder? Au! So, jetzt nehmen wir uns mal den Kleinen vor. Aus dem bereiten wir uns ja Frühstück vor, gell? So, Hell's Gate, ganz wichtig. Chokeslam. Sehr gut, Kane. Ey, du hast die Disqualifikation gekriegt, Kane. Chokeslam. Na, ganz kapiert hat's Kane jetzt nicht, ne? This is chaos. That's what these four thrive on, Michael. I love it. I guess New School is out for the day. They lost this battle, but the war is far from over. Ich liebe dieses Spiel. Mal schauen, was ich noch auf Lager hab. Gibt ja einiges, ne? BZW, was sich überhaupt auszahlt zu spielen. Die SmackDown vs. Raw-Reihe auf jeden Fall. Da habe ich ja noch, glaub ich, zwei Spiele, die diese beinhalten. 2010 und 2011. You're watching Friday Night SmackDown, and what a main event we have. The Brothers of Destruction are back together and teaming up tonight. They're sports entertainment's most dominant duo, and we'll see them in tag team action. Boah, das wird so schwer werden mit den Urheberrechten, bist du deppert. Weißt, wenn's mir YouTube erlaubt, ist das ja kein Problem für mich. Wenn dann da steht, ja, die Einnahmen, die erzielt werden, gehen an den und den, das ist mir scheißegal, gell? Zack Ryder und Curt Hawkins. Kenn ich die? Nö. Ja, dafür bin ich dann schon zu oldschoolig oder zu alte Schule, gell? Weil ich bin ja auch irgendwann mal weg von der WWE, ich weiß nicht, wann war denn das? Boah. Ich sag nur, lang ist's her, Baby. Liegen bleibst. Schmuddeliger Affe, du. The kick connects. And the knuckles connect. Ich würd sagen, wir gehen eigentlich mit Kraft vor, gell? Weniger Technik. Au! Du Muli, du. Ah, immer auf das rechte Bein. Wie soll es anders sein? Immer auf das rechte Bein. Ah. Oh, the hand connects with the throat. Was mit der Throat? Mit der Gurgel, oder was? Ja, Sackachsen. Solid wrestling maneuver. A vicious stomp. Oh, what an elbow drop. And that punch lands hard. Who would have thought Kane, a 7-foot monster, would be so helpless over a power we've never seen? Haha. What a vicious shot to the knee. Ah, du Drecksau. Entschuldigung den Ausdruck. Ich weiß, ich fluche zu viel. Oh man, what a Na komm, na komm. A swift kick to the opponent. Talk about planting your opponent. A vicious stomp. Na komm, steh auf. Alter. Der Sensenmann der WWE wackelt um und um wie angesoffen. Nice quick counter there. Schrecklich. And that's a stiff kick. And a jaw-jacking punch. Bist du deppert. What a nasty elbow. Oh, what a vicious jab with the right. As far as dominating WWE duos go, the Brothers of Destruction might be at the top of the list, and you can see why. How much more abuse can a human being take? If this match doesn't end soon, I think we might have a serious injury on our hands. Oh, the hand connects with the throat. Talk about edging your feet. What a decapitating lariat. Na komm, steh auf, Depperter. Wir haben keine Zeit. Aha. He's tagging in his partner. And there's a stiff clothesline. A vicious elbow drop delivered with a lot of force. Tschüssi. That'll leave a mark. Dear Lord, those lariats can do so much damage. Ah. Die Leute wollen Kane. Dann sollen sie ihn haben. A vicious blow to the opponent. Nice teamwork there. Sollen sie ihn haben. What a wicked neck breaker. Oh, what a devastating choke slam. Wow. A striking elbow staggering the opponent. Ich lass euch mal ein bisschen allein. Oh my God! Here it comes! Man, a crippling pile. I hope this is over soon. No matter how many times I see this, I just can't get used to it. Na, Kleini. He can pin his opponent right here. Oh, the lariat knocks their opponents down. Whether you like it or not, there's the match right there. Geil. That was a decisive win for the Brothers of Destruction. Kane and Undertaker. It doesn't get any bigger or badder, Michael Cole. I'd say this little warm-up for their match against New School at No Way Out was a success. Geiler Scheiß. So, ab ins nächste Debakel. Ach ja, schön. Ich tu zur Vorsicht mal ein bisschen vorspulen. Sonst sind wir da heut noch, morgen noch beschäftigt. Kane gets a big win in this match. If I was Undertaker, I'd be very careful later tonight. I predict a little payback by New School. Ach, schön. The man is coming to destroy you, Undertaker, and he'll sacrifice anyone who gets in his way. Warte mal. Reden die da nicht die ganze Zeit von diesem, wie heißt der eine Typ? Ach, mir fällt dessen Name nicht ein. Schick New School eine Nachricht, dass niemand brutaler ist. Mach Finlay im nächsten Match fertig. Ja, das haben wir eh schon gemacht. Lasse den Gegner für einen Bonus bluten. Ich lass ihn gern ausbluten, ja. Ohne Hilfe. This may be a warm-up match for No Way Out, but I expect fireworks to fly here between the Phenom and Finlay. Wie heißt dieser eine Wrestler, die die meinen könnten? Edge war's nicht. Wir werden wieder auf den Kopf gehen, das ist eh ganz klar. He could get the pin right here. He almost got the three right there. The big boot, what a sickening impact. After witnessing Kane's destruction of Santino earlier, I wouldn't be surprised if Undertaker tried to top his brother in a showing of all-out brutality. He's going for the pin. Ja, hau du dann a Disqualifikation ein, du Depp, du. What a textbook DDT. Finlay can hold his own with any man in WWE, but the Phenom's not a normal man. Look at this. This could be it. Chokeslam. Oh, what a devastating chokeslam. Zacki Bracki. Ja, komm her da. No telling what impact that might have had on Oder auch, komm her da. A sharp elbow drop. Oh man, what a crushing blow. I wouldn't want to be in New School's shoes at No Way Out. I predict Kane and Undertaker will. He could get the pin right here. And there's a stiff clothesline. Na, du sollst. Mei, There's the cover. A swift kick to the opponent. And a jaw-jacking Na, Finlay, du alter Grützenberger. And there's the elbow. It looks like he's decided to finish off his opponent. The Tombstone Piledriver. Nee. He's going for the pin. Ja, sei's drum. One, two, three. I don't believe it. This one's over. Hab ich wirklich auf dem normalen Schwierigkeitsgrad? Ich glaub schon. Naja. And another eerie calm afterwards. New School is just biding their time, Michael. I'm sure they have big plans for the pay-per-view. No Way Out is this weekend, ladies and gentlemen. Don't miss it. Und wenn du dann im SmackDown vs. Raw 2010 die Road to WrestleMania machst und du gestaltest dir einen eigenen Charakter und trittst dann gegen den Undertaker an, ja, der bekämpft dich in nicht einmal 10 Minuten. Ja, das ist mir wurscht. Mir geht's rein um die Gaudi hier. Aber jetzt schau ich noch mal auf den Schwierigkeitsgrad. Das kommt mir doch schon ein bisschen sehr spanisch vor. Ich mein, gut, Undertaker war schon immer bissel a Macht, ja. No Way Out, baby. Boston, Massachusetts. Nein, das hat jetzt nichts mit Fallout 4 zu tun.